hijau, bawang merah, bawang putih, jahe sama kunyit. Dilet sampai halus. Yang sudah dikukus, masukkan santannya, masukkan cabenya. Tambahkan daun salam, batang serai, daun kandis. Jangan lupa diaduk. Tambahkan kaldu ayam. Dan juga garam. Ketumbar bubuk secukupnya. Nantikan santannya agak mengental. Belut yang sudah dibakar, kulitnya sudah melepuh. Masukkan belutnya.